Ministériu Edukasaun kestiona manorin balu ho nivel bacharelatu sei kontinua hanorin estudante sira iha nivel sekundáriu jerál. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu iha Ministériu Edukasaun, Benjamin Gomes da Cruz Fernandes, hato'o kestaun ne'e ba STL iha salaun Ian Martin Balide, Kinta ne'e. Nia dehan, tuir lei baze edukasaun, ema hotu hanorin ensinu sekundáriu mínimu tenke ho lisensiatura. Tuir lei ba baze de edukasaun, hakerek iha ne'ebá dehan katak ema atu hanorin iha ensinu sekundáriu, ma mínimu ne'e ho lisensiatura. Agora daudaun ita hotu hatene katak iha ensinu sekundáriu jerál sei iha mestre balu ho nivel bacharelatu, maibé ministériu sei haree, sei haree no tetu didi'ak, haree ba nesesidade eskola, hanorin sira eskola hotu, haree ba buat hirak-ne'e hotu, maka foin bele halo kolokasaun entre mestre manorin sira-ne'e ba fali ensinu báziku. Nia mós akresenta tan katak, buat hirak-ne'e liuhusi prosesu ida, tanba bainhira muda fali sira ba ensinu báziku tuir lei, Ministériu Edukasaun sei haree sé mak atu substitui sira-nia fatin. Tanba ne'e balun to'o agora halo ona, maibé balun seidauk. Ministériu Edukasaun sei haree ba nesesidade husi eskola ida-idak nian iha territóriu laran. Jacinta Siqueira, STL News.